Atughushi no akiqheu lo shikimthi ani. Alhou kikimiye pesü no Alhou timi kümtsü lau küsaje lo ani. Eno itehi video hipau adui khole mla lo akeu hipau ye Once saved, always saved ti shipikeu. Ghutulakhi ningu khaluve aye Alhou kupuju khaluvai shipikeu tipau. Ningu ghutulakhi akükümsü kiyaqü chekeu, vethakulu kütüta chekeu, hipau ghutulakhi kitila küsaje luni ke, eno video hipau mla lo ani, Alhou tsa shilukemu kümtsü mghalu nani ke ipi no küpülü shiani. Ningu xakulu hipau ye Ampeu Jisü kikimiye vecheo likhi no ningu tsüpe püani. Tighenguno Ephesian mi akhe 2 ajo 8 eno 9 tile Paul no ishi pike. Kughengu Alhou wu küpükini no aküpülü vecheo ningu khaluvai. Eno hiye nongu no shiluke kumoe. Ikemu hiye Alhou no agho tsükeu ke. Hipau lo timi khumu kheza kepu kahai. Kughengu akümla lono kumo ke. Jisü no cross lo ajipele ke lono. Jisü no cross lono agha shivetsü ke lono. Ampeu no ningu no pulu kepu shiakeu ghicheghime. Punishment tipau kümtsü pano puluvetsü. Tishipüzü pano puluvetsü keu ningu ye iche kepu ime kepu kahai. Ampeu Alhou no pano limiqo kimiye kütütsü püzü. Pau kikimiye pakhu pesü agha shivekeu vecheo no. Xakulu pu hipau ningu tsüke, tighenguno ningu ye kheza kepu kaha, lakhi kepu kaha. Kughengu ni küpülü ni mikucho no kumoe, ni kümla kivi no kumoe, nna pükapütsa keu ghenguno kumoe, nna ame pesü tsüluvekeu kumoe, kemu hiye kümsa no agho shighi Jisü no pakhu pe agha shitsüve no ningu khalu tsükeu ke, shipikeu Jisü kikimiye no ningu khalu tsai, shipi Paul no mütsümishei ningu vilo piani. Eno hilehi illustration shighi, hepho tsükeu shighi, khisa lakhi shipini shiani. Apumi lakhi, pa ye azüghi lakhi kije acheke tipau xujuni alaghi lo uche shitipe. Tilehi pano azüghi oton kelo alaghi ashekha lo signboard lakhi ithulu, ke signboard tipau lo ye paghi keu ye danger ishi pi ye pe paghi. Tile apumi tipau ye signboard tipau veche lo kelo kümsa kimishi püani ke pa ye ukepu kumoe kemu. Pano azüghi küdau iloni shikelau no signboard tipau ye jutsümovai. Signboard tipau no pe akeu initsümovai. Tishipüzü signboard tipau veche süno iloghi. Tile pano signboard pau veche ilo keghi lo kelo atughu aghiveke eno pa ye azüghi lo ikighi ilove. Tile apumi hipau no pa küpütsa azüghi lono ipeghi veni eno pükapütsa ju ai. Ikemu pa ye azüghi tipau lono ipeghi mlave. Tilehi pa ye ashishi ashishi azü lo pütsü ilo pütsü ilo kitheu vai. Azü no pa pütsü kheneu vai. Pa khalu kepu alaghi kaha vai. Pa kümla kivi lo ye, pau pükapütsa keu lo ye, pa ye pakhu khaphelu ne shiamo vai. Pa khaphelu keu alaghi lakhi ani, alaghi tipau ye aksau kiviu lakhi ighi, tishipüzü aksau kiviu no mtazü aucho pesü no paksau azü lono pütsü khivene shiakeu chopulo tsüpüzü pa ye paksau kiviu no khapheloi. Hilehi khisa no ningu vilo pe akeu no pau kümla küghütha ye pa likhi pa khaphemlave, pau pükapütsa keu ye khaphemlave, pakhu khalu tsükeu hipau ye kikimiye aksau kikimiye likhi no pa khaphelu tsüke. Jisü kikimiye likhi no pano cross lo agha shi thiveke lono, ningu no iche mema sa kepu, akithi ningu shive kepu shiakeu, ghukusho tipaqo kümtsü Ampeu Jisü no cross lono xapu thivetsü tipau huno, kikimiye likhi no ningu khaphelu tsüke shipikeu khisa hipau, ningu lau kiche phepesü tsüani. Tishi aye apumi hipau ye aksau no azü lono pa khapheve keghi lo kelo, pano ghulokutau akiniu alaghi tile ighi kelo, itaghi pa ye signboard hipau danger ishi pikeu ithulu kelo, pa ye signboard hipau itaghi vechesü iloveni aphikesha. Kumoe pa ye signboard hikdau vechesü ilo mai. Kughengu pano signboard danger ishi pikeu ithi thai thai veche ilo aye, pa ye itaghi azü lono pa pütsü khiveni aphikeu pano itheni. Tighenguno pa ye akiniu lo kuto kughoi, kuto kithi ghi, sikisüghi ghi ala cheni, eno pa ye signboard tipau vechesü ilo mai. Khalu vekemi ye azü kütütü xüve chemoe. Khalu vekemi ye inahu xinela ikeqilo kithechemoe. Xaluvekemi ye ilai zachemoe. Kemu xaluvekemi ye kuto kithi kithe, alau sikisighi kithe masa ke ishi pikeu ninguno mütsümishei Alhou tsa lono ninguno mütsümishei ithulu ani. Rome mi akihe 11 ajo 22 eno 23 lakhi shipikea Paul no, Alhou ye kishi kimiye kini eno kishi mgha choi keno hileno ithi. Ilu qivekemi gholau paye mgha choi ikemu nongu lau kimiye keu ae. Tsala nongu no pau kikimiye lo cheche aye ta ikemu tikumo aye nongu ghi micheve nani. Nongu no palau kikimiye pau lo aye ta Alhou no kimiye keu kemu nongu no tile no cheche move aye. Nongu ghi miche pheve nani ishi pi mütsümishei Paul no ningu vilo pikeu ithulu ani. Atughu Corinthian mi akhe 15 ajo 1 eno 2 lo, athi küzümiqo ino atsa kiviu khikhi nongu vilo pikülha chekeno, eno khikhi nongu no ikhiluvea keno, eno khipau shou nongu küpülü shou bepe ani keno, eno khipau vecheo nongu xalu keno, tipau nongu vilo piputo nishi ani. Nongu ye abo kümsa lono pülümo püzü, nongu vilo kishi, kishe kulu pivekeu tsa mtotoi cho. Paul no nongu no ikhiluvekeu, nongu no Jisü ghili ithivekeu mtotoi tsüqhüpe aghi aye tipau vecheo nongu xalu nani ke. Nongu no mtotoi tsüqhüpe chekeu tipau, aküpülü tipau phemo pu cheghi aye tipau no nongu xalu nani ke ipi mütsümishei no Paul no ishi akeu ningu ithulu ani. Ningu John akhe 8 ajo 1 lono 13 phijukeu lo kila. Tilehi ayeza küktsümi eno Farisi miqo no atotiu lakhi mithemo keu laghi zücheghi keu, kiptimi kütami kimiju alami nekeu mtotimi kugha pesü no Ampeu Jisü lau saghi. Tilehi ayeza nali tsügha pesü ighani, tishi püzü panongu no ishi Jisü vilo pike. Ampeu, ningu ye totimi hipau no akhini shiaghi ke ithulu vai. Tighenguno Mosa yeza kiqila ye li ye atu no vekhi pithive masai. Tighenguno Jisü miqi juni eno, Jisü pe juni eno, Jisü ghu juni eno, ayeza küktsümi eno Farisi miqo no ishi Jisü lau totiu hipau kugha pesü no ighi. Tile Jisü ye panongu khochile moe. Pano itsa qhiveke eno Paulo ti kugha pesü no atu ayeghi mkusho yepku ahe. Ayeghi mkusho yepku aghi keghulo kila, li kugha pesü ighi akeqo timi lakhi kino atu qhive püzü idewo khave aghi. Tile Jisü no pagi pekhe ithughi. Eno jukelau ye pagi züla li likhive aghi, eno kütami khiumu kahave aghi. Tile Ampeu Jisü no li vilo khiumu oghimemo kesha shipe. Tilehi li no Ampeu khiumu ighimemoe. Jisü no ishi aye nighi oghimemo ke, idewo püzü akhine shikevelo shipe. Ayeza nali tsügha pesü hughe, ayeza nali condemn shiu sü hughe, ikemu kikimiye no li xapheloe, Jisü kikimiye no li xaphelu ke, akithi lono. Tighenguno Ampeu Jisü no idewo velo, ipüzü akhine shikevelo shipike, hipau kiqi ye. Jisü ye inaghano xaluva ke, no ye iubo khüla avae, no ye akhine shikide kepu kiumu kahavae shipive kepu shi akemu. Jisü no pa vilo akhine shikide kevelo ipi akeu kiqi hipau ye. Pa ye ita ikiqive aye aghime ithulu nani shipikeu Jisü no ithani. Tighenguno no ye idewo velo ipu akhine shikevelo shipi mütsümishei ipi ani. Akhine shide aye ghi shighime ithulu vene shi akeu Ampeu Jisü no mütsümishei ithani ke tighenguno Ampeu Jisü no ishi li shikumto lo ani. Ninguno Luka akhe 22 ajo 31 eno 32 tile jukeghulo kila. Simon Peter ye Ampeu Jisü no pa khopeu shilupeni ke kishelu kemu timi lakhi, eno Jisü pa peche kemu timi lakhi ke, eno kughou no Jisü kugha pesü no yedaveni keu tüqhüdo sedo ighiveni keno. Tile kupunu vekela, Ampeu Jisü no ishi Simon Peter vilo pike, akhe 22 ajo 31 eno 32. Simon, Simon, inilo, Saitan ye timi no athi mu fule veketoi nongu kümtsü pejunike khuluvai. Ikemu Simon, ino ghenguno inikhuvai, ti aküpülü iqheve pemonike, kughengu no ilau ideghiveni keno, othiküzümiqo kümtsü shi kümtoma sahe. Jisü no ishi akhopiu, Apostle Peter shi kümtove kethiu, pa ye Jisü je ghuthu küthü kutola piphetsü mlave. Jisü no ishi pa shi kümtove kethiu pa ye ikekhive. Ampeu Jisü no pa khopiu shilupeni ke kishelukeu Simon Peter. Pa ghi tishi kuchou ithive kethiu, Jisü khiu kela ithiluve kethiu, xakulupu ghili khiu kela ithiluve kethiu, othulakhi ishi Jisü je piphetsü mlapu ikekhive ke. Kemu Peter no ye xaideve, eno Alhou kümla, Jisü kümla asachu pano kughape püzü no Jisü tsa veküpha keu lo pano asachu she. Ikemu ghulo lo othulakhi lo ye pa ghi ishi kuchou ithive kethiu no ikekhipe püani pano xaideve kemu. Tighenguno Alhou kikimiye, xakulu tsüve kethiu ghi mto toi mone shepe aye, ikekhive no aphe shipikeu ninguno mütsümishei Alhou tsa lono ithulu ani. Ibrimi akhe 10 ajo 26 lo, kughengu kuchou kighithi ithuluve püzü, ninguno pütha pütsa no axine shiaghuve aye, axine ikisüve tsükepu aghashi keu kiumu khilemu kühavai. Nonguno kuchou kighithi ithive püzü ishi pi akeu hipau ye, xakulu ghili ithive püzü, Jisü ghili ithive püzü, Alhou khua ye tsakütsa le Khristomi ghili ithive püzü, ithive kethiu no ithi thai axine shikide aghuve aye, axine ghenguno aghashi vesükeu tipau, aghashi tsümo ketoi va akini ishi pi ani. Hiye Alhou tsa kikhi lo ye, nongu ye ikekhive no sake, ikekhiveni keu possibility akeu Alhou no ithi ani. Tighenguno Alhou qeu Paul no, nongu no ithive kethiu no mütsümishei ithi thai axine shiaye. Cho, nongu ghenguno aghashi keu kiumu ame kühava akini shipi mütsümishei ningu lo pi akeu ninguno ithi ani. Akükau Saul, pa ye Alhou ghunguno palau nupukutsae. Alhou ghunguno pa shou anointed chike Israelmi shou kapeni eno. Eno pa ye ado khami Israelmi shou kükau shiche. Tishi püzü akümgha kumo shi akükau Saul ye pa kha shakhalau ye, pa ye Alhou ghungu pakhive püzü uve. Tishi püzü pa ye Alhou launo consult lumove, Alhou launo mije kütsü tipau lumove. Tishi püzü au ye kujumi momu tüsa tumo shimu shichemu ke medium tipaqo lau upüzü, tipaqo launo kiche kütsü, mije kütsü tipaqo launo injuve. Alhou khilemu ideshileu papütsa move. Eno pa ghi Alhou lau unikemu kapütsa move. Tishi püzü pa ye palkhi pangu lono pa khokhive keu ninguno ithulu ani. Alhou ghungu no nupkuve kemi ghi ishi mto toi move aye. Alhou lau sikhisighi move aye. Pahave nani shipikeu ninguno mütsümishei ithulu ani. Tighenguno ningu xakulupu hipau tsüpa keu hipau ye, kikimiye no ningu lau tsüpa keu hipau ye, axine shipeni ke ningu lau license sa keu kumoe, no ye ilai xulu nai no kikimiye tsüva keu ipi akeu kumoe. Kemu xaluve kemi ye, kikimiye ghili ithive kemi ye, Khristo küxü ghola ithive kemi ye, xakulupu ghola ithive kemi ye, alau shi sikhisighive cheni, alau shi kutokupuive cheni, eno ashe khakuto tsüqhüpesü hughi kemi xalu nani. Kughengu tipa tsa lani. Ampeu niye oje lono tüghaksa haphe cheke shipe. Ampeu niye oje lono prophecy vision ghi shicheke. Ampeu niye oje lono otsa kütsü cheke ishipi. Ampeu vilo pinani ikemu. Ampeu no niye no mkhuno kela mthai ilauno chevelo ishi pinani shipe. Asatu kümlami ye Ampeu ni oshepe shicheke ipi pimonani tipa tsa lani. Alhou kütau mla chekeu timi tipaqo ye Ampeu niye oje lono tüghaksa haphe cheke ipi. Kütau asatu ghau mla chekeu qo ye tishi pimonani ikemu Khristomi niye xaluva ke ipi chekemu no tishi Jisü vilo complain shinani atsa lani paula. Tile Jisü no niye no mkhu kela mthai ilauno chevelo ishi pinani. Xaluva ke ipi kümsü chekeqo Ampeu Jisü no niye no mkhu kela mthai ilauno chevelo ishi pinani. Mütsümishei ninguno ithulu ani. Aghungu huno mütsümishei pikeu no ashekha ghulo kilo ye timi khami no aküpülü pheve nani, panongu no akimiki ghauqo tsa ini eno tüghami no shikakeu lo amlo tsüsheuve nani. Ashekhaghulo kilo mütsümishei timi khami aküpülü pheve nani shipe. Aküpülü pheve nani shipe pe akeqo ye pülü mono achekeqo pe amo ikemu pülü achekeqo, xakulu tipau ikhiluvekeqo pheve püzü Alhou laghi qheve püzü uve nani che ithulu ani. Tighenguno Alhou no xakulu pu hipau tsükeu ye ashekha kutomo tupe hughi kemi, ashekha kuto tsüqhüpesü hughi kemi xalu nani pütsae. Tighenguno ningu kükala ye kemu shive mlae. Xaluve kemi gholo ye ghukuju ighi mae ishi pikeu kumoe. Xaluve kemi ye tügha Saitan ningu ghümi ye ningu püxape kuluveni ke alau shi xakulu pu tsüve kemi lau pükapütsa ighi nani. Ikemu ningu kükala no kumopu Jisü kükala no Philippian mi akhe 4 ajo 13 la pikeu toi. Ampeu Jisü khiu ishi kumto cheni keno pa küka vecheu likhi no niye thokha kümtsü tolu nani ishi pike. Ghukuju pekuju kiu kiu ighi namu Jisü je lono, Jisü je kupüzü Alhou ghungu kimthe khupüzü tipau huno ashekha kuto ningu sache no, ningu Jisü ikighi kuto lo tsüqhüpesü humopu hupüzü ashekha lono kite takemi shimoni nolo kemu Alhou kuthu mtute sikhi sighi tsüqhüpe ono Jisü ikighi kheni nolo ishi pi Alhou tsa hipau khape küsaje lani ichilukemu kümtsü mghakeu shilupeni.